Shiga hkam da lang ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning April shata 11 ya, lamu gap shata, ra ta, shata 15 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madu sa wa na re. Sumpraw dingdung ginwang ginjaw, Hpimaw ginra, Kalam mare hta masat yan lahkawng hkrit hkren, 2026 ginra makawp hpyen training wungkap yu hpawng hpe, 2026 ning April shata 11 ya shani hkying 11 yen maten galaw la lu sai. Ginra makawp hpyen training wungkap yu hpawng hta Sumpraw dingdung ginwang ginjaw ningtau hkang du, Du Ba Lahpa Asa, Maha Matsun Du, Du Ba Kaw Lu Zau Nan hte saw shaga da ai makan dap shagu na salang ni, mare komiti salang ni shang lawm ai re. Wungkap yu sai magam gun ni yawng gaw, mung shawa akawng malai tai, lam woi ningshawng tai nna, mung shawa akyu ara hpe gun hpai ai magam gun ni re majaw, sharin dat sai hpaji ni hpe galoi mung myit dum ra ai lam num htet ga tsun ai. Mungdan asuya a masat tawn da ai tara ni hpe hkan nang hkan sa nna kangka sadi dung ai magam bungli hpe gun hpai sa wa ga, tinang a ginra rawt jat galu kaba wa na matu gaw, tinang nan shang lawm gun hpai sa wa ra ai nga nna, Sumpraw dingdung ginwang ginjaw ningtau up hkang du, Du Ba Lahpa Asa wungkap yu shatsam mungga hta tsun ai. Ginra makawp hpyen training mungkat hta laksan hpare gaiwang, Lawhkawng ginwang, Chawngmaw Hkung ginra, Hpimaw ginra hte Kangfang ginra na magam gun marai 146 shang lawm nna, 2026 ning March shata 4 ya shani kaw nna April shata 11 ya shani du hkra, ningpawt ninghpang, hpyen hpaji, rawt malan labau, ninggawn mung masa, amyu sha kani nanghpam patsan masing, palik tara hte ninghtawn buga up hkang masa hpaji hpe sharin ya ai lam chye lu ai. Nmau ginwang ginjaw, Shwegu ginwang kata na, mare kahtawng na mung shawa ni hpe, Nmau ginwang ginjaw hkamja dap kaw April shata 9 ya kaw na 10 ya lahkawng ya sa du kawan ai lam chye lu ai. Sa du kawan ai hta mare kahtawng na mung shawa ni hpe mung, hkamja lam hte seng na ningmu jahpaw hkaw tsun ya ai hte asak 5 ning npu na ma kaji ni hpe makawp maga si htu ya ai. Ma hkum kanu ni hpe mung, hkamja lam jep ya ai hte makawp maga si jaw sha lu sai lam, Nmau ginwang ginjaw hkamja du, Du Ba Manam Naw Tawng kawn ya na zawn tsun ai. 5 ning npu ma ni hpe gaw shi na lu ging lu ang ai, hkam la ging ai makawp maga si e hpe lu htu jahpring ya hkra, ndai n byin ging ai ana hkya ni kap ra lam n byin hkra, anhte kashu kasha ni a galu kaba lam hpe, bawng ring lam hpe byin shangun mayu ai hte, ndai kaga ana ni makawp maga lam i hpe galaw lam re na, ma hkum kanu ni hpe gaw ndai makawp maga si i htu ya rai na, ndai folic acid zawn ai ni hkam la ging ra ai tsi mawan lai i, dai ni hpe jaw sha lam ring ai. Shwegu ginwang kata na, Ywa Taya mare, Hka Shang Namsai mare hte Mungting Pa mare na ma kaji hte ma hkum kanu yawng marai 151 hpe hkumhkrang makawp maga si, htu si, jaw gawn lajang lu sai lam mung chye lu ai. Ya na zawn hkumhkrang makawp maga si, htu si, jaw ai lam hpe shata shagu galaw ai re lam shi sawk Nmau shi tang madun da ai. Samung mung myit sinli, Mungmau ginwang, Nawng Ing, Sutnan buga hkalup hpung nnan hkalum hpawng hpe, 2026 ning April shata 11 ya shani hkying 10 AM ten hta galaw ai lam chye lu ai. Nawng Ing mare hpe gaw 1997 ning hta mare gaw de la lu ai rai nna, Nawng Ing Sutnan buga hkalup hpung gaw Mungmau ginwang hkalup hpung, Nam-um buga hkalup hpung kaw nna, shangai dat ai buga hpung nnan re lam mung chye lu ai. Nawng Ing Sutnan buga hpung hta hpung magam gun marai 12 hpe akyu hpyi ya ai lam ni galaw ai hte, Nawng Ing Sutnan buga hta hpung htinggaw 73, hpung masha 346 ram nga ai rai nna, buga hpung nnan byin tai wa ai lam hpe Nawng Ing Sutnan buga hpung a hpung up sara kaba Myishi Nawng Ja kawn ya na zawn tsun ai. Nawng Ing Sutnan buga hkalup hpung gaw, 1997 ning kaw gaw de nna, 1999 ning gaw anhte hpung daw kaw nna anhte urawng de bai masat hkrum sai hku rai nga, dai kaw na ya 2025 ning December 24 ya shani gaw anhte Nam-um buga kaw nna, dai ni ndai Nawng Ing Sutnan buga ngu ai hpe shangai dai daw hkam la lu ai lam rai saga ai. Buga hpung ningnan Kalum chyeju hpawng hta Ma Ga Za ningbaw Sara Kaba Reverend Maran Zau Hkam kaw nna mungga shaga ai rai nna, Tima Hkanan buga hpung up Sara Kaba Reverend Zau Tang kaw nna shaman ai hte masha yawng 300 jan ram sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk aze tang madun da ai. Laksan Danai Jau Ginwang kata, Jau Ginwang Bawngrin Hpung hte Hkye Moi Hpung kawn woi awn nna, Danai Jau Ginwang numhpung kanu num ni hpe atsam sharawt ya ai lamang hku nna, shadu lu shadu sha shat mai hpaji sharin wungkat jaw ai lam galaw la lu sai re. Mare buga lawk kata poi shingra ni hta hkam kaja lam htap htuk ai malu masha si mai ni hte nawku hpung poi hte akyu hpyi hpawng lamang ni hta malu masha hte seng ai hkrat ang ai budget tawt sawn ai hpaji ni chye la lu na matu re, wungkat hta sharin hkam la sai kanu num ni mung tinang lawk na numhpung manang ni hpe chye da sai shadu lu shadu sha hpaji ni hpe garan sharin ya lu na matu re lam seng ang ai salang langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn galaw la lu ai lam gaw, chye da sai shadu lu shadu sha hpaji hpe myit lawm hkum lawm hte sharin hkam la nna, shadu sharin la sai shat mai ni hpe arang bai lu tam hkra galaw na hte, sharin hkam la sai numhpung ni gaw marai 38 sa du sharin hkam la sai lam shi sawk sin na shi shiga jaw da ai. Laiza dwi hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.